Oro kaisa kaisa photo photo de, bisa kali. Carrom board kaisa. Chini ADC ha tongo, chwng chini sub-zonal ni wngwi belai khe hambai yapharo, aswk jorano ani uansukma. School ni chini thwngthani manwi rok, chini sir rok madam rok yaphar, jotono dol khe pal khe yaphar ma hanai, teibo phano khorma khe belai belai no hamnai. Romdi, romdi. Standing committee, bono bo dang petition sub-zonal wngwi kha kaham yapharo. Tai manjak phaijak, tangsao achukjak, borom gwnangjwk. Pore pore Anjalakshmi Debbarma, Srimati Anjalakshmi Debbarma, Anjalakshmi Debbarma, khwtwng yaphar rwmano. Madam Binarani Debbarma. South Silpahorni kaisa part ni borok rok chwng oro prai 300 above, 300 ni sai kwbang bukhuk chwngno chwng Bubagrani dagimung bai, Bubagra muchungjakma bai chwng norokno tini rignai tangsa tangkrok phano khwtwng rwnani bagwi oro ayojon khaijak. Kok kolok saliya, tamni hwnmale belai khe chini kwcham prodhan BD Debbarma langma chomani bagwi kok sana bisi phan manliya. Karon BD Chandra Debbarma oro prodhan tongphuru chini Sidam Gobranino ani bo dadano kalaio chini Dasokbo, bobo upoprodhan tongmani o kamini bororok saimanna. Tai chini Sidam Gobrani member rok tongmani. Boni bagwi ang bo kokno sana muchungo. ADC hapang bisi 4 kakha. Mo bisi 4 o chwng wainwi amtwi khe agini hai khe khogwi kamio khoroknwi khoroktham amtwi khaiya je mansak thwgwi chwng khwtwng nani bagwi chaitokha. Tabukbo kebo bak tongkhai chwng chaitogwi tongo. Nogo thwgwi khwtwng nani chwng bebosta khlai tongo. Sara Tripura rajyo o 587 ta village committee chwng 187 kg khaiwi joto village committee o obo khorokbwswk kalainai 300 da manai, 400 da manai, tobe chwng hisab khai naimani prai 1,08,000 kg khwtwng jono orthe khai rikhaise chwng Tripura hasteni 587 village committee tai kwbangma panchayat tongo. Durganagar panchayat, Kaoroni chini bwrwi bwsarok, borok bo chini Tiprajwk, borok bo rignai borok kana nangnai, Koitroi Osto Jongol, tini Binapani, amtwi khe kwbangma ADC elakani phataro bo, chwng ADC elakani phataro no bo chwng kaida khaiwi borokno bo rignai tangmani bagwi, rignai borokno mwthang narwknani bagwi prai chwng 2.5 lokho bwrwi bwsano sara Tripura o khwtwng rwnai tabuk. Boni bagwi chini ADC ni hapang ni rang kwbangma bai tongo. Jai hok, aswk ba kolom saliya, jotono saimano, tabukni hapang chwng sal kisa swkang khobor manmani Goria puja laidrop, Goria phuru chwng norokno regani rang ri maliya, kintu tabo ang khobor nao, chini montri rogo khobor nao. Twrwk twrwk khe o swkangni simi nokni regani rang tabuk account o hapai khena. Regani rang hada hapkha. Senani age maya phano tabuk hapkha. Obo chwng chaitogwi tongo. Chini bisingo bubagra bo haino chwng salaio. Chakri khainai khorokbwswk, beton mannai khorokbwswk, bebsa khainai khorokbwswk, regani rangno naharwi sena khainani bagwi naising tongnai borok kwbang. Nokni bagwino asol bubagra bar bar kok kokno sao, chwng bubagrani je tabuk imang nukjakmani, bubagra tabuk je chwngno twi choba khlai tongmani, obono chwng success ma khainai, obono chwng sophol ma khainai, obono chwng samung ma charwnai. Oro norokno ang kok khnanai bagwi tongmaya, tabuk sabo kaham, sabo hamya, jotono sio. Tini oro ang phaikheno nukha, current kwrwi, chini Santano telephone khaimang khaimang phone si romwi manya bo. Tamoni bagwi himale phone romkha hwnkhe, receive khaikha hwnkhe bo current ma rwnai. Khobor manmani buphango tanwi tabuk obo current ni tar rok sungwi tongo hwnwi ang khobor mankha. Jai hok, chwng tabuk chini o basra no thanai chini prakton pradhan dabini thwimani oro chwng thangmani yagulo nokni program painai khoroksa khoroksa khai oro chini village committee ni chairman, chini sub zonal chairman, chini oro sub zonal officer tongo, tai sub zonal ni kormochari rok tongo, borok borokno jotono yapharnai khwtwng, borok khwtwng tlang hwnwi ebong khwtwng manani porebo kebo tathani meeting paiyasa aswkno kok kwcharwi jotono kaham kwrwng tongbaidi, amchaio boyar kwchang narwgwi tongdi hinwi bobo lama kaham, bobo lama hamya, tabukni mo jugo tai norokno yago kolom rwui, khata rwui phwrwngna nangliya. Tabukni mo jugo mokol pabaikha, o mokol pamanio kaham khe Omo hai khe khwtwng baglaio. Agio je chwng rin mela, rin mela rok hinwi chwng je khwnamani, obo bo tabuk bubagrani uansukmani bisingtwi khwtwng bwrwi rokno rimani khwtwng mela hai wngwi tongkha. Tamni hwnmale bubagra uansugo je o khwtwng bagmani bubagrani uansukmani belai khe kuthuk. Chini bwrwi rok je taklaiya pai kanlaio, abo jahate tangthun chini takmarok je thanti, baksa baksani nogo thanti se kwmai thangmaikha. Wasa nini rwsami rok aborok kwmai thangmaikha. Tamni hwnmale tabuk je tat ni rignai phai tongo, tat ni risa phai tongo, rignai nangkhai rignai pai kano, risa nangkhai risa pai twio, omo hai wng tongbaikha. Jahate chini takmung, chini lukmung, je chini traditional, chini culture, oborok jahate ta komorthun. Chini traditional, chini culture, bwrwi rok se narwknai ba, bwrwi rok se chini kanmung chumung no sinimung narwknai, bwrwi rok se bosong bari rinai. O bwrwi rok no khwtwng rikha hwnkhe chini je kanmung chumung, chini takmung, chini culture, je chamuthwi, siklabar, aborok jahate ta kwmathun hinwi no bubagra uansugwi rimani. Chini tamung lukmung bai bo chwng rang puisa aji mano, a jagao uansugwi no bubagra omo hai khe tini uansugwi rimani. Bubagra belai khai bwrwi rokno tisanani muchungjago, tei bubagra obo bo kok sao je norok je takmani, nongni je takmani mullo riwi no, dam riwi no chwng hapang, ADC hapang uansugwi paina hannai hinwi samani. Hwnkhe obo bo khlai mano norok, norokno je tabuk khwtwng rimani, o khwtwngno risa, kasing je chini Jombo, takhuk Jombo sai kok sai thangkha, risani kok. Ao, risa belai khai tabuk chini kuchuk sakao kai tongo. Tamo wansa, tamo Tiprasa, tamo phatarni, belai khai se o risano chajagwi, naithokjagwi twilaio, mwchangjagwi. Hwnkhe borom rithani bo o risano wngwi tongkha. Agi bes rilaio, tak bes kwmai thangkha. Tabuk risa se, risa se chini o bes, borom rilaima bo. Ba kebo kebo malainani malaikha, kebo kebo kwchal malaikha, hwnkha hwnkhe risano twlangwi nai chwng borom rilaio. Aboni bagwi norok bo risa tagwi nai, bumul riwi nai, onek varieties ni dam tongo. Ba bwthai keseng hwnkhe bwthai keseng ni dam, bwthai kubung hwnkhe bwthai kubung ni dam phaio. Omo hai khlaiwi nai norok tagwi nai, norokni o Dinabandhu Nagar VC ni borok rok tini khwtwng malangkha hwnkhe norok o khwtwng bai kangsa, kangnwi, kangtham da man, norok omo hai khe tagwi nai, norok obo business khlai thang mano, phalwi mano ADC haphangno. Omo hai bo khlai mano, na niji bo twi mano, omo hai khlai di. Chwng je obo bagmani bisingtwi chini je bwrwi rokni committee rokbo chwng thik tongnani nangnai. Obo sataino kwlaio, jehetu sorkari torof theke phano bathun, obo tei Tipra Motha, Tipra Motha mojbut ma tongnai, Tipra Mothani songothono chwng mojbut ma khlainai, bwrwi songothono mojbut ma khlainai. Tini ang sanani muchungo, jara VC o tongnairok, tini Dinabandhu VC Nogorni bwrwi rok, ekhebo chwla rok, ang ani request tongnai je oro o Dinabandhu Nogor VC o kaisa committee tongo, oro chairman chongjak tongo, chairman chongjak, member chongjak tongo. Norok je kono kam nangkha hwnkha hwnkhe, je kono sanani manthai, soktai, lama, twi, current nango hwnkha hwnkhe, biye o non VC ni chairman rok bai member rok bai jogajog khlai di. Ward bhittiko member no tongo, member no kok sai mano, member no kok sakha hwnkhe o member chairman bai sapainai, sapai lai committee achuk lainai, committee achuk kha hwnkhe tamo nang, tamo sok abo to borok action plan rogo dao. Tini ang saya tongmani kok barasa bathumsa samani bisingtwi phano ang obo sanani ano baddo, ang baddo wngkha. Tamni hinmale media o phai phai nai kok salaio, o lama wngya media no twi nai, o lama, uskani kaisa media o ang nukha, Swapna Debbarma MLA Gandhinogo, Gandhinogni ka kok samani nok kotor se phailiya, omo hai khe kok sao, chini oro lama nang tongo, lama riya, are nwng member bai kok sagra di, nwng chairman bai kok sagra di, ano phaiya hinwi sao. Abo bobo o Purbo Noabadini je bwrwi bukhuk song koyekjona bwchalaiwi media o kok samani. Ang sanani muchungo je norok phaiya hino, nukya hino, a Purbo Noabadi o ang pas soi bar thangkha. Bini oro school ni problem, aro school ni problem, aro ha choklaimani twi problem, aro se dui tin bar thangkha. bisi o se dui tin bar visit khlaikha. Elaka o se lama hamya hinwi na visit ma khlaikha. Hwnkhe boro thangya ba ang to nogo nogo nokbrum nokbrum habwi maliya. Nokbrum nokbrum thangwi maliya. Abono ang sanani muchungo jodi lamano nang tongo hwnkha hwnkhe chairman bai kok saja jadi. Chairman bai kok saka hwnkhe chairman saimanai. Obo ki action plan o dajak da? Obo ki PWD o oro estimate khaijak da? Obo ki kam sanction wngjak da, kokjak da? Aphuru se saimanai. Hwnkhe nwng saimaya oi media thaka hwnkha hwnkhe no media ni bwskango phatjak kok sanani. Abo hwnkha hwnkhe gothokya wngo. Chini party ni twibo bodnam wngo. Chini party ni twibo durbolota wngo. Omo hai khe kok saka hwnkhe. Karon abo action plan o dajak. Chairman no bo chaitogwi tongo. Ar ward bhittik ni member rok bo chaitogwi tongo. Ani ward o tamo problem wngwi tong? Ani ward o lama hamya. Ani ward o current phaiya. Ani ward o twi ma nungya. Borok se, borok bo complain di bole. Borok ba ako bai khaino, omo hai khe no chwng borok twi nang, borok ongko lama nang, abo ma chaitogo. Bobo bisi lama nang, abono ma rwo. Kintu ek loge ek bar bai kuno dino sombhob wngwi manya. Aboni bagwi bukhuk song, chwng buma, chwng buma hinwi hinjago, chwng buma rok, chwng ma uansuk lainai, ma babi lainai, chwng chini next generation o mwthangwi talang.